che scolau un anno da esa morte de sor Frades Francesco e Matteo Pintor in un incidente stradale in sa 129 Nugoro Macumele. Pro onorare esa memoria e sore fa che a manera chi non torrene a capitare tragedia schiaccusta e naschiusu comitau SOS 129 adesso basta, grazie a sosa amicor de Francesco e Matteo, chi ha cominciato a collire virmas pro pedire de ponere in sicurezza sa trasversale sarda. E in custor mese se sermoghi a carchi cose sanas, se impinnau a ponere in sicurezza sostrettos pur mezzanos o di su caminu. No hanno stentare a cominciare eso straballor di fattisi pro 5 milioni di euro. Pro ammentare esor mortos o desachentu 29 e fa vedere desos interventos in atto programmaoso, custu manzani sul liceo scientifico di Nugora hanno fatto un addobbio pro discutere desa situazione desos caminos in Sardegna e desa securezza stradale. Un addobbio su quale hanno piccao parte vinza sor genitorese desor duo spizzinnoso, sor familiarese e sos amicoso. Sun intervennioso peri sus indicu de Nugora Andrea Soddu, sus indicu de Euroteddi Nannino Marteddu, de Bottida, Daniele Cocco, s'amministratore desa provincia Costantino Tidu, s'assessore regionale a sa pubblica istruzione Giuseppe De Sena, su deputato 5 Stelle Alberto Manca. Atapertu su dibattitu su rappresentante de su comitau SOS 129 Salvatore Podda e a coordinao su preside Maria Antonietta Ferrante. Professor Gianfranco Vancello des'Università de Casteddu ha analizzato la situazione mogende da esordattoso, da ube e sita campo chissà 129 este su secondo cammino plus pericoloso desa Sardigna. Sos agenti desa questura de Nugora hanno piccao parte a s'operazione nazionale Ultimo Miglio, che aia sa punna de cresche s'attividade de controlli in su territorio mirada a vinzas a su contrasto de su terrorismo che abbarrata una minetta internazionale. Su deche 7 e su deche 8 de custu mese, de su mese Nadale, sa questura de Nugora impreande so reparto so specializzato desa polizia de Stadu, a tamaniao e attuao servizio de prevenzione in Nugora e provincia pro evitare azioni terroristicas, compudande che in sas unidades cinofilas anti-esplosivu e antidroga mezzos chi trasportano persones, mezzos pesantes chi intrana a sos centros istoricos e sos passeggeros puru. In sinteri des operazioni hanno compudao belle chimbicentor mezzos, mescamente mezzos pubblicos e sas istaziones de postales e trenos. Hanno fatto duas perquisizioni domiciliares e chircande armas a esplosivu, ube hanno cattao prur de 1300 grammor de marijuana de calidade bona meda. A pustir de su sequestru desa droga hanno arrestato un uomine de 60 anni de Uliana pro possesso de droga chi possediata vinzas un'arma sequestrata cu sapuru. In prusa hanno denunziato e mandau a domo sua, quindi vora de su territorio nazionale, un istranzu irregolare. Sor finanzieri del suo gruppo de Terranova in collaborazione con sa compagnia de Salighera e su comando provinciale de Tattari hanno fatto un'operazione antidroga arrestando un curreu desa droga nigeriano de 29 anni firmao in supporto de Isula Bianca. A su zovano l'aiana sinzalau sor finanzieri de Salighera proprio come te curreu, ma quando sa unidade cinofilas lana compudau in pessi sbarcau dai su traghetto che vi benende de Civitavecchia no ana cattau nuda. Sa droga stessi a campo a pustisi de sos controllo radiograficos in Sispidale de Terranova, in sas istintinas l'ana cattau 42 ovulor de eroina. Sor finanzieri Saligheresor di fatti saiana comunicao chi su zovano, saia comporau su billette dando un indirizzo de posta elettronica de unu connazionale su chi viti sutta controllo de meda proprio caiana su sospettu chi esserete unu trafficante de droga. Sa droga cattata in sas istintinas de su nigeriano viti de calidade bona meda e una porta bendia podiata fruttare prur de 100.000 euro. Sas RSU e sor rappresentante sindacale desa biblioteca Satta Giancarlo Marcialisi, Giuseppina Azzori e Renzo Osoro va che in un appello a su sindicu de Nugora Andrea Soddu, a s'amministratore straordinario desa provincia Costantino Tidu, a sos cussizeris comunale de Nugoro propiccare atto a manera formale approvande una delibera cada uno desu chi atti stabiliu in s'articolo 8 sa legge regionale Baranta desu 2018 chi pertocca sa naschida desa fondazione prosa pubblica
pubblica lettura Sebastiano Satta e attivene tutte le procedure necessarie a prosupassaggio de su consorzio. In sapellu si leghe che l'iter arriva a pustisi de un cammino difficile. Ube su consorzio de pubblica lettura Satta sta barrao pro tempur meda senza rappresentanza politica, che in dinare paco e manco sicuro garantiu pezzi kin contributosi straordinarios. S'applicazione desa legge regionale barante scrivene Marcialis, Azzori e Soro di a permettere un venidore sicuro e di a permettere spuro una programmazione in su tempus a un servizio fondamentale pro sa zittade e pro su territorio. In sa palestra desi scuola elementare de Vurreddu in Nugoro in Sardia Scolada han avatto os esamer de passaggio di cintura desor giudoca desa polisportiva Gigliotti Team de Nugoro, che quest'anno pur ser distinta in Ziru, in Italia e in Europa, che in sos atleta suos in su judo, in sa lotta libera greco-romana, in su sambo in si strumpa. Totus os atletas cana colau s'esame pro arziare de gradu. Sono staus esaminaur da esos tecnicos Filcam, Giovanni Andrea Gigliotti, Marco Gigliotti, Edoardo Gigliotti, totus cintura nighedda secondo Dan. In tre sos allievi dusi sono distintos a maniera particolare. Antonio De Logu, menzus atleta veterano che sa meritaus a cintura marrone, Francesco Carbone, menzus atleta agonista che attappius a cintura blu-marrone. Ammus scherfiu premiare custos allievos o casunu persones chi si impinnan affittiano a nau Edoardo Gigliotti. Sono atleta modello, rispettosos, educaoso e chi si chini sempre sor valores e sa filosofia deseducazione chi si imparata in sas artes marziales.